saade Minu Tallinna alustab ning järgneva tunni jooksul toon teieni teemad, mis lõppeval nädalal pealinna vaates olulised olid. Haridusmaastiku vallutas õpetajate streik, tänu millele jäi pisut varju venekeelsete koolide eestikeelsele õppele ülemineku temaatika. Ometi on see õppetöökorraldajatele viimaste aastakümnete suurim väljakutse ja sellest ka räägime. Lisaks ka naiste tervisest. Nimelt algas sel nädalal seni suurim naiste seksuaal- ja reproduktiivtervist puudutav uuring. Teeme juttu sellest, kas ja kui palju tuleks tööpoliitikat kujundades arvesse võtta naiste tervisega seotud eripärasid. Külla tuleb armastatud laulja Kaire Vilgats ja ka näitleja Anu Lamp. Millised tegurid mõjutavad üha enam naiste tervise käitumist? Sellel otsib vastust läbi aegade suurim tervise uuring. Külas on laulja Kaire Vilgats. Mina ju olen selles vanuses, kus ei olnud kombeks ju neid sellistele teemadele üldse rääkida. Ja eriti naine tuleb teha, pead tegema, kannata ära. Tallinnas alustab tööd kompetentsikeskus, mis hakkab aitama õpetajaid eesti keelt õpetama. See saavutada see enesekindlus, et ma saan hakkama. Et mul on olemas mingi teatud tööriistad, et kui ma lähen esimest korda võib-olla neljanda klassi, et ma jooksen sealt kohe ära. Kohvik kui oluline kultuuripärandi hoidja, mis aitab säilitada linnaelu väärtuslikke traditsioone ja kogukonna sidusust. Üldiselt on dokumentidest teada, et Tallinna toodud kaupade seas oli juba 17. sajandi lõpupoole nii hästi tubakat kui ka kohviube, mida meile tõid põhilt Briti kaupmehed. Armastatud näitleja Anu Lamp avab teatri uksed ning võtab meid kaasa oma uusima Ukraina teemalise lavastuse telgitagustesse. Ma mõtlen seda, et üks kuri ei saaks meid niimoodi eksitada. Me ei tohiks lasta kurjale endale. Meid veenda milleski vastupidises, kui asjad tegelikult on. Nutikad prügikonteinerid linnaruumis, uued kokandusüritused, kalamaja maitsed ja mitmed uued näitused. See on vaid väike osa nädalast Tallinnas. Sel nädalal leidis 12 000 Eesti naist oma e-postis kutse osaleda seni suurimas naiste seksuaal- ja reproduktiivtervist puudutavas uuringus. Kuna selle temaatika ümber on aastasadu valitsenud hoiakuid ja tõekspidamisi, mis on visad kaduma, soovivad Tartu Ülikooli kliinikumi naistearstid saada õrnemalt soolt kaasaegset ja adekvaatset tagasiside naiselikkusega seonduva kohta. Et siis vastavalt tulevikus poliitika kujundamises kaasa rääkida. Peagi tuleb meile külla armastatud laulja Kaire Vilgats, kes jagab mõtteid oma naiselikkuse teekonnast. Enne aga põikame sisse spordiklubisse, kuna trenni tegemine on üks hea võimalus sisemiselt tasakaalus püsimiseks. Naistelt oodatakse tööpostil tihti peale mehega võrdset sooritust. Ei loe siin see, kas koged näiteks oma tsüklist tingitud vaevusi või ülemineku ja raskusi. Hommikul peab olema pea ja pilk värske sõltumata soost. Ometi on selles aspektis mehed ja naised väga erinevad. Maailma naiste terviseorganisatsiooni andmetel kogeb 80% naistest menstruatsiooni vaevusi. Seal juures 10%-le naistest on valu niivõrd suur, et see häirib nende igapäeva elu. Tartu Ülikooli kliinikumi naistearstid alustasid seni suurimat Eesti naiste seksuaaltervist puudutavat uuringut, mis aitaks naiste poolt kogetud poliitika kujundamisel arvesse võtta. Kui me ei uuri ja meil ei ole sellist tegelikku pilti, mida naised Eestis ise soovivad, mis on nende kogemused ja mida nad vajavad meditsiinisüsteemist just, siis me ei saa ju ka teha soovitusi otsustajatele. Ja noh, me näiteks 2014. aasta uuringus nägime, et märkimisväärselt suur hulk inimesi oli naise kogenud suhted vägivanda. See väga oluliselt pärsib tema võimekust näiteks abi otsida või kui on olnud ka majanduslikud raskused, et need samamoodi mõjutavad naiste sellise seksuaal- ja reproduktiivtervisega seotud plaane ja ka tegelikult abi otsimist. Seekordses uuringus küsitakse naistelt ka ülemineku ja vaevuste ning menstruatsiooni mõjukohta. Tuleb välja, et taoliste naiste tervise eripäradega arvestavad poliitikat juba mõnel pool soositakse. Hispaania on tegelikult tutvustanud selliseid, ütleme siis, võimalike täiendavaid puhkepäevi, näiteks menstruatsioonidega seotud vaegustega siis kas töölt puhkuse võtmiseks või nii edasi. No üldiselt nagu on see pigem selline uudne lähenemine. Seni, kuni meie tööpoliitika kujundamisel pole naiste eripärasid arvesse võetud, saavad naised ise enda heaolu eest hoolitseda. Üks suurepärane võimalus selleks on liikumine, mis lisaks vormi parandamisele aitab tõsta meeleolu. Kas on see spordiklubi,
Võib-olla on hoopis see trenn selle inimese jaoks jalutuskäik metsas või jooksmine koertega. Mingi liikumise vorm võiks igal ühel olla, sellepärast, et sinu vaimne tervis on see, mis seda vajab. Rohkem isegi kui füüsiline tänapäeval eriti. No, kontori inimene peab trennis käima, siin ei olegi midagi rääkida. Seljale ja rühile ja kõigele. Väga hästi. Kui ei käi, mõjub väga halvasti. Et pärast trenni on siis teine olemine? On teine olemine. Milline? Palju värskem, palju sirgem, palju selgem, pea on puhtam, meel on rõõmsam. Trenni saab käia vähemalt 3 korda nädalas ja füüsiliselt ja vaimselt mõlemad pidi on ikka super hästi. Nii et enne ja pärast enesetunne täitsa erinev? Ongi erinev. Alguses tuled mõtted appima, ei jaksa täna trenni teha, pikk tööpäev on seljad, aga teed trenni ära, see on täiesti teine. Täiesti teine. Mulle nii meeldib trenni teha, mul on alati meeldinud, ma olen alati sportlik tüdruk olnud. No mis tunne on, kui trennis tuled? Üldiselt ütlen ausalt, tegelikult on väsitav. Tegelikult oled väsinud, aga hommikul. Et siis on juba parem, sest et siis on hea tunne, et sa ikkagi eile õhtul tegid trenni ja sa ootad seda trenni ikkagi peale rasket tööpäeva uuesti. Saad end välja elada, saad end paremini tunda, saad vaba olla. Treener Maris ütleb, et oma treeninguid planeerides tuleks kuulata oma keha. See on selline huvitav treenimismeetod nagu kuutsükli meetod. Ja see on see, et menstruatsiooni järgsel ajal kuni ovulatsiooni perioodini on naine väge täis, ta jaksab kõike, ta suudab treenida põhimõtteliselt nagu mees. Ja pärast ovulatsiooniperioodi tuleb selline mõnus koopas olemise aeg, kus naine tahaks oma ette olla. Ja siis on sobilikud need samad venitustreeningud ja joogatreeningud, kus ta saabki ise endasse minna, hingata, tunnetada oma keha. Me oleme tsüklilised isendid, me naised, me toimime teistmoodi kui mehed. Nii et jääge mis endaks ja vaata, kuula oma keha ja lähtu oma treeningu valikul sellest, mis su keha ütleb sulle. Meil on külas armastatud laulja ja vist pea iga Eestit Eurovisioonil esindanud koosseisu taustalaulja Kaire Vilgas. Tere tulemast! Tere tulemast! No kuidas sinul suhe trenniga on? Kas sa oled see koera jalutaja või oled see, kes käib jõusaalis kangi tõstmas? Mina käin jõusaalis kangi tõstmas rohkem aga. Siis kui meil oli sügav korona aeg, siis hakkasin sõbranna koeraga jalutamas käima, ehk siis sõbranna ikka ka ja sedasi hoidsin ennast nii-öelda vee peal. No kuidas liikumine on sinu jaoks? On see oluline? Mis see annab? Väga, väga oluline, et enne ma seda ei tajunudki nii väga, kuni ma oma terapeudilt sain soovitsu, et sa pead ennast, kui sa tunned ennast halvasti või et ma ei taha kuskile minna, siis vastupidi tuleb ajada ennast välja. Ma kutsusin sind külla sellepärast, et sa hiljaaegu rääkisid väga avalikult ja avameelselt oma rinnavähi diagnoosist ja oma teekonnast operatsiooni lauale. Kui ma sain selle diagnoosi, siis loomulikult oli ehmatus suur ja samas juba eos tundsin, et vaat kui hea, et ma läksin, et oleks edasi lükkanud, et mis seal ikka. Aga siis ma mõtlesin, et kui mina nüüd tulen siis sellest ilusti välja, siis ma jagan oma seda kogemust just, et minge näed mulleks nagu hästi. Ükskõik, kuidas oleks läinud muidugi, aga see sõeluuring esiteks. Kasutage see võimalus ära. Ja me oleme naised ja me oleme harjunud, et meil on need väljakutsed tööl ja siis väljakutsed kodus, olla tubli ema ja igas asjas me peame ka olema ju suurepärased. Kuidas sina oled kogenud, et kuidas kõik see tööelu ja pereelu ja see naiseks olemine ja kõik need hormoonid ja kuidas see kompott kõik kokku käib? No ühesõnaga, tänapäeval räägitakse väga palju, minnakse aina sisse poole inimeste, sisse poole vaadatakse, tunnetest räägitakse, vaimsest tervisest ja enesetundest üldse. Ja mina ju olen selles vanuses, kus ei olnud kombeks ju sellistele teemadele üldse rääkida. Ja eriti naine tuleb teha, pead tegema, kannata ära, ei ole midagi, rassi, mis iganes. Et,
Et selles mõttes, kui sa ennist nagu ütlesid, et noh, et sellel teemal me juba räägime, siis ma mõtlesin, jah, et oo, ma ei tea, millal ma, jah, et ma käin terapeudi juures, sest jah, ma pole suutnud enda sisse vaadata varem. Et ma pole osanud ma tunnetest rääkida, et juba see terapeudi juures nüüdseks ma käin väga regulaarselt seal, et on mingisuguseid teemasid kogu aeg arutada. Ja ma tahan endiselt veel tuua välja, et ma ei häbene tunnistada, et ma käin terapeudi juures, sest mingisugused raskused, mis vajavad natukene nii-öelda nagu ema, põhimõtteliselt nagu ema või esivanema nõu, et ta aitaks mind, siis minu jaoks on see terapeut, kes siis aitab minu mustritest välja mõelda. Sa oled laval ja oled ju terve oma karjääri olnud, et seal ju on ju samamoodi, et ega ei ole ju kõik päevad vennad, et siin kui eespool treener Maris rääkis, et võiks treenida vastavalt sellele, kuidas su siis tsükkel on, et seal tsükli esimesel poolel, kui me naised kõik oleme niimoodi harjal, laine harjal ja meil on selline tunne, et ma võin kogu maailma vallutada, siis teine see tsükli pool on selline, et tahaks urgu pugeda, et aga sina ju oma töös nii ei saa ja tuli just jutuks see, et kui mina käisin otsakoolis veel, see oli ju eelmisel sajandil, on ju, siis meile öeldi ka, et tsükli ajal ikkagi naine vaikib, tähendab laulja, mitte ainult naine, vaid laulja vaikib, on ju, et siis tema ei laulagi, etendus jääb ära, kontsert jääb ära, aga tänapäeval seda selles mõttes jah, et ta nagu häälel otsalt ei tee midagi, see on lihtsalt enesetunde küsimus. Aga jah, et kui sa räägid sellest, et jälgida ja tunnetada ennast selle tsükli käigus, ma räägin, mul pole olnud, keegi pole öelda, et mõtle ja jälgi mulle kunagi on ja nii, et ma olengi harjunud olema see, et tsükkel on nagu ta on ja rassim edasi peasi, et midagi, ma ei tea, otseselt teistmoodi ei ole, et vähemalt tsükkel oleks regulaarne. Tartu Ülikooli naiste kliinikum viib läbi ühte väga ulatuslikku naiste uuringut. Kas sina oled ka selle kutse juba saanud? Ei ole, võib-olla see ei ole veel jõudnud minu nii. Aga kui sa saaksid, kas osaleksid? Ma arvan küll, jah. Aga miks? Ma loodan, et seal puudutatakse ka seda menopausi teemat, kuna mina olen nüüd selles vanuses ja ma olen nagu kuulnud jällegi, et ma nagu satun sellesse periood juba, et kindlasti seal on nagu nüüd nüüdseid emotsionaalseid teemasid, meelolu kõikumised ja muud sellised enesetunde teemad, et kindlasti osaneksin, jah. Siin eespool oli ka juttu sellest, et osad riigid juba tutvustavad sellist lähenemist, et naistele antakse ka lisaks tervisepäevi seoses nende naiselikkuse eripäradega. Et kui oleks sinu teha, kas sa teeksid poliitikas mingid muudatusi naiste heaks? Ma ei tahaks üldse kuidagi poliitikasse sekkuda, ütleme, et see ei ole minu valdkond absoluutselt. Kuid jah, me liigume kogu aeg sinna poole, et tähtsustada ikkagi tervist igatpidi, et ma arvan, et see ei ole tühja koha pealt ka välja mõeldud, et kindlasti toetaksin seda. Aitäh, Kaire Vilgas, tulemast! Aitäh! Meie lähme oma teemadega edasi juba mõne hetke pärast. Tallinnas alustab tööd kompetentsikeskus, mis hakkab aitama õpetajaid eesti keelt õpetama. Kohvik kui oluline kultuuripärandi hoidja, mis aitab säilitada linnaelu väärtuslikke traditsioone ja kogukonna sidusust. Armastatud näitleja Anu Lamp avab teatri uksed ning võtab meid kaasa oma uusima Ukraina teemalise lavastuse telgitagustesse. Nutikad prügikonteinerid linnaruumis, uued kokandusüritused, kalamaja maitsed ja mitmed uued näitused. See on vaid väike osa nädalast Tallinnas. Viimasel nädalal on haridusmaastiku kuumim teema olnud õpetajate streik.
üks mitte vähem kirgi ja pingeid tekitav teema on aga sügisel eesseisev vene emakeelega lasteaedade ja esimeste ning neljandate klasside eestikeelsele õppele üleminek. Õnneks on eesminejaid üks jagu. Lähme külla Tallinna Vindi lasteaeda, kus on juba aastaid väga edukalt aidatud pisikestel eesti keelt omandada. Tallinna Vindi lasteaias käib 165 last, kes on valdavalt vene emakeelega. Suuremad lapsed õpivad keelekümblusrühmas, mis tähendab, et kogu õppetöö ning suhtlus juhendajatega käib eesti keeles. Vindi lasteaia kaks õpetajat Niina ja Hedi kannavad ka keelekümbluse aasta õpetaja 2023 tiitlit ja seda täiesti õigustatult. Õpetaja Hedi tund on lõbus, mänguline, kaasahaarav ning tänu sellele omandavad lapsed eesti keele muuseas. Mis päev üle homme on? Vaata, kui rasked asju sina küsid. Üle homme on neljab. Ütle kõvaelega. Üle homme on neljab. On kõik nõus? Jaa. Keele õppimine on tegelikult ju raske. Me ei õpi, aga me omandame aga sellises mängulistes tegevustes. Alguses ju ei saadud meist üldse arugi, mida me tahame. Et pidime hästi palju kasutama mimikat, žesti, pildimaterjali, hästi lihtsustatud keelt. Aga nüüd juba saame nendega natuke keerulisemalt rääkida ja nad saavad aru ja nad juba vastavad ise ka. Mis on kõige toredam, kui õpite? Missugune mäng või millised asjad teile kõige rohkem meeldivad? Telefoni. Kuidas see käib? Meie paneme kõrvad kingi. Õpetaja ütleb ühele lapsele sinna. Üks laps ütleb teisele. Kui ütlesid vale sinna, siis telefon läks katki. Peetja puhul on imetlusväärne see, kui kiiresti ta on omandanud oskuse end eesti keeles väljendada. Tema pere kolis Eestisse aasta eest ning neil varasem kokkupuude eesti keelega puudus. Nüüd on ta õpetaja Hedi sõnul üks rühma tublimaid. Kõige olulisem on alguses saavutada kontakt. See positiivne kontakt õpetajaga. Kui lapsel on õpetajaga positiivne kontakt, kui ta usaldab õpetajat, siis ma arvan, et ei olegi raskusi. Et siis on kõik võimalik. Mis on kõige raskem? Kui te õpite? Mul on luuletused. Mul on ka luuletused. Ja see on nii raske. Puristas käike, puss oli suur, aga laps oli väike. Kui rääkida sellest, mis lastele eesti keele õppimise juures kõige keerulisem on, siis valmistavad Hedi sõnul raskusi teatud grammatilised vormid. Vene keele puhul ei ole sõna olema, et mina olen tüdruk, lihtsalt on hea dievõtska. Ja siis, et seda sinna juurde harjutada. Abistama. Meie ütleme, et mina abistan ema, aga nemad ütlevad, et ma me. Ja sealt tuleb sellised teatud grammatilised nüansid, millele me oskame juba tähelepanu pöörata maa taa tegevus, nimelt mida me lihtsalt siis mängulistelt ja tegevustes harjutame ja kinnistame, et tuleksid õiged vormid. Hedi 28-aastase keeleõpetamise teekonna jooksul on paaril korral ette tulnud ka seda, et lapsed, kes lasteaias küllaltki soravalt eesti keeles rääkima õppisid, hiljem selle oskuse kaotasid. Kui nad lähevad sellisesse kooli, kus eesti keele tase on väga nõrk, siis on küll tagasilöök ja nad tulevad ja sa näed, et see, millega nad siit välja läksid, et seda enam ei ole järgi. Ja kui vanemate käest oleme küsinud, et noh, et mis siis nüüd on juhtunud nagu, siis vanemad ütlevad selle peale, et noh, ta on, ütleme, läinud vene klassi, eesti keele tund on tavaline, kus nad hakkavad nullist pihta, aga see laps juba räägib. Ja siis õpetaja on ka sageli öelnud, et hoia suu kinni, sa segad umbes. Olles ise nii kogenud keelekümbluse õpetaja, rõhutab Hedi eestikeelsele õppele ülemineku eel, et õpetajad, kes hakkavad lapsi õpetama, peavad ise eesti keelt valdama väga heal tasemel. Kui ikkagi keelt hakkavad õpetama inimesed, kellel see eesti keel ei ole päris emakeel, et kuidas see keele kvaliteet on, sellepärast, et väga raske on hiljem selliseid vigu nagu keelest välja harjutada. Kui on rääkinud eestikeelsed õpetajad, kardavad seda, et ei saa hakkama nendega, eks ole, et nendega tuleb väga lihtsalt rääkida, siis tegelikult, kui ma ütlen ausalt, kahte probleemi mina olen märganud nagu. Üks on see, et keeleliste eesmärkide püstitamine muukeelsele lapsele on eestikeelses rühmas õpetaja jaoks uus asi, et ta peab ikkagi igale tegevusele ka keelelise eesmärgi püstitama. Ja teine asi, mis on millegi pärast õpetajad arvavad, et kui ta ei oska keelt, aga ta on 6-aastane, siis nad peavad võtma neid
päris, kuidas öelda, lihtsaid teemasid, et ei saa nendega rääkida leiva teekonnast lauale või ei saa ütleme, mingisugustest keerulistematest teemadest rääkida, kuna sõnavara ei ole. Aga keelekümbluses põhimõte ongi see, et selle teema käigus me omandame selle sõnavara. Nüüd on meil külas naine, kes on alates 2007. aastast juhtinud keelekümbluse programmi ning ilmselt omab Eestis kõige enam kompetentsi selles, mis puudutab eestikeelsele õppele üleminekut. Tere, Natalia! Tere! See eelpool nähtu Vindi lasteaias avaldas mulle väga sügavat muljet, et lapsed niivõrd kiiresti omandavad eesti keele, kui see õppimine on mänguline ja lõbus. Jah, tõesti. Vindi lapsed omandavadki väga hästi, sest neil on imeline õpetaja Hedi, imeline õpetaja Niina ja seal on veel teised lapsed ka ja tõesti see ongi läbi mängu, aga mitte kunagi väga lihtne, ega eks ta ikkagi on õppimine, aga mitte ütleme tegelikult omandamine ja selliste lapsele eakohase tegevuste kaudu, et see on tõesti selline üks suur edulugu, mida Vindi lapsed on meile näidanud ja teise keelekümbluse lasteaed ka loomulikult. No samal ajal ikkagi meediast on jäänud mulje, et see eestikeelsele õppele üleminek väga roosiline ei ole. Et esiteks on ta ju väga pikalt veninud, et nüüd me teame jah, et sügiseks peavad üle minema siin esimesed neljandat klassid lasteaiad, aga aega on olnud ju aastakümneid, et seda ette valmistada ja nüüd siis järsku selline kiire-kiire. Miks see niimoodi veninud on? Eks seal ole erinevad põhjused, et ma ei saa öelda, et kõik on venitanud, aga kui ma ütlesin juba enne keelekümbluseks, on juba 20 aastat ja osad asutused õpetavad juba ammu asju eesti keeles, et nii kuulid kui lasteaiad. Aga eks ta ole ka selline otsustamise küsimus ja eks otsustamine alati raske, aga mina ütlen, et väga hea, et see otsus nüüd vastu võeti ja ma väga loodan, et sellest enam ei taganeta, sest nii palju on tööd juba ära tehtud ja lihtsalt tuleb minema hakata ja tegema hakata. Ega ta muidugi ei ole kerge, aga tuleb minema hakata. Te olete ettevalmistamas kompetentsikeskust, mis hakkab siis andma abi nendele õpetajatele, kes peavad hakkama õpetama lapsi siis eestikeelsetes koolides, kellel on vene emakeel. Rääkige, mis tegevusi plaanite seal ellu viia ja mis see üldse endast kujutab? Jah, Tallinna linn on otsustanud siis luua oma õpetajate toetuseks eestikeelsele õppele üleminekul sellise metoodika kompetentsikeskuse ja õpetajate maja juurde, kuhu ta väga hästi sobib, sest õpetajatele on teie tuttav. Ja ta ongi nagu mõeldud just nendele õpetajatele, kellel on tuge vaja, sest eks see on paljude jaoks uus. Paljud õpetajad pole üldse kokku puudunud muukeelse õpetamise, muukeelse lapse õpetamisega. Mõni inime tuleb üldse võib-olla kuskilt mujalt, et mida me hakkame tegema, me tõesti tahame reaalselt toetada õpetajaid. Ma pean kohe ära ütlema, et me kindlasti ei hakka siin konkureerima riigiga, kellel on ka väga suured ressursid praegu sinna alla pandud ja ka väga üleriigilised koolitused. Me pigem tegeleme just need Tallinna spetsiifiliste küsimustega, et nagu me näeme, et praegu võib-olla just on nagu esmajärjekorras neljanda klassi õpetajad, lasteaia õpetajad, et just nagu tegeleda nendega ja teha sellised seminaarid, ringe, aga kõige olulisem võib-olla, mis esimene asi, mida me oleme võtnud oma sihiks, on võita usaldus. Et ma arvan, et kogu selle ülemineku protsessi üks suur küsimus ongi usaldus, et kas lapsevanemad usaldavad meid, kas koolid usaldavad meid, et siis on nagu lihtsam esiteks kontakti saada ja lihtsam ka edasi minna, et siis kaob ära selline nagu vastu töötamine. No kes see teie juurde on oodatud? Ütleme näiteks, kas siis lasteõpetaja, kes tavalises Eesti lastes õpetab? Absoluutselt kõik õpetajad on meie juurde oodatud, keda see praegu kas puudutab, aga ta puudutab tegelikult kõiki vaatamata õppekeeles, mis praegu on. Ja me olemegi plaaninud ka ise asutustes külastada võib-olla niimoodi ja vaadata, mis tuge on vaja. Aga õpetajad on meil oodatud erinevatele seminaaridele ja tõesti kõik õpetajad sõltumata õppekeelest. Te olete kindlasti ka aru saanud, et millist tuge need õpetajad kõige rohkem vajad, milles nad kõige rohkem nagu tunnevad ennast ebakindelt? Ma arvan, et siin on erinevad asjad, et on ju õpetajad, kelle jaoks pole midagi võib-olla uut, kes on, ma jällegi ütlen keelekülmus õpetajad, kes on õpetanud näiteks neljandas klassis eesti keeles. Aga ma arvan, et just, et see saavutada see enese kindlus, et ma saan hakkama. Et mul on olemas mingi teatud tööriistad, et kui ma lähen esimest korda võib-olla neljanda klassi ette või ka esimese klassi ette või lasteaeda esimesest septembril, et ma ei jookse sealt kohe ära. Et ma tean juba, mis võib juhtuda, ma tean mingi teatud põhitõdesi, et kõik lapsed ei hakka kohe rääkima, kõik ei hakka kohe vastama, tulevad seal teatud perioodid ja asjad. Et põhitõed nagu ära anda, et õpetaja saaks nagu kindlamalt alustada. Ta teab, millega alustada, ta teab, millist õppevara võib-olla kohe alguses kasutada, mida sellega peale hakata, kuidas lastega suhelda. Et just selline nagu kindlustunne anda, et ma saan hakkama. Ma tean, et Tallinnas on ligikaudu 500 õpetajat, kes ei oma seda C1 keele taset, mis on nüüd nõutud alates sügisest lasteaia õpetajatel ja esimese neljanda klassid õpetajatel. Kas need õpetajad hakkavad ka teie juures abi saama?
me otseselt keele õpetamisega tegelema ei hakka. Sellepärast, et sellega tegeleb praegu riik väga tugevalt, pakub igaselt kursusi, aga linn pakub, et meie ikkagi toetame rohkem metoodiliselt juba neid õpetajad, kes tõesti võivad hakata õpetama, kellel on see C1 kas juba käes või kohe-kohe saavad selle kätte, et minna 1. septembril juba kvalifikatsioonile vastavalt õpetama. Nii et teie juurest tulevad sellised õpetaja hedisugused õpetajad, kes mängivad lastega ja teevad mänguliselt keele selgeks. Oi jumal, see oleks mu unistus. See oleks minu unistus, kui sellised õpetajad oleks rohkem. Neid on palju, ja, aga et õpetaja hedi sellist kogemust ja soojust jagada, et selleks on veel vaja neid, kes juba praegu on väga head, et nemad tuleks ja jagaks seda. Et kuidas nemad on saanud selliseks? Aitäh tulemast ja soovin edu siis sellel missioonil. Aitäh! Mõne hetke pärast liigume siit stuudiost kaunisse vanalinna. Jääge meiega. Kohvik kui oluline kultuuripärandi hoidja, mis aitab säilitada linnaelu väärtuslikke traditsioone ja kogukonnasidusust. Üldiselt on dokumentidest teada, et Tallinna toodud kaupade seas oli juba 17. sajandi lõpupoole nii hästi tubakat kui ka kohviube, mida meile tõid põhilt Briti kaupmehed. Armastatud näitleja Anu Lamp avab teatri uksed ning võtab meid kaasa oma uusima Ukraina teemalise lavastuse telgitagustesse. Ma mõtlen seda, et üks kuri ei saaks meid niimoodi eksitada. Me ei tohiks lasta kurjale endale. Meid veenda milleski vastupidises, kui asjad tegelikult on. Nutikad prügikonteinerid linnaruumis, uued kokandusüritused, kalamaja maitsed ja mitmed uued näitused. See on vaid väike osa nädalast Tallinnas. Värskest ajalehest Pealinn saab lugeda, milline on kodutu elu ning kust saab parimat toitu ja öömaja. Tallinnas on 78 alaliselt tänaval elavat inimest. Rendiauto kasutajad suhtuvad parkimistingimustesse hooletult. Kuna platformsõidukiga sõitjad on justkui anonüümsed, parkitaksegi nii, kuidas juhtub. Anu Lamp jagab, kuidas uue lavastuse loomine on tema pilti Ukraina kultuurist ja rahvusest avardanud. Sõda, mis tekitas näitlejas jõuetuse ja võimetuse tunde, tekitas tema soovi ise midagi ära teha. Kõigest lähemalt saab lugeda ajalehest Pealinn juba teisipäeval. Tere tulemast tagasi! Aeg on liikuda Tallinna vanalinna. Alustuseks Heraldiga kohvikusse ja siis linnateatrisse. Muinsus tervitus! Me oleme tulnud oma kaameraga jälle Raekoja platsile, et seekord vaadata, mis peitub siin selle akna taga. Nagu kiri ütleb, valitud Tallinna parimaks kohvikuks ja kõrgemal on ka nimi Keer Viider. Keer Viideri ukse juures pean ma seletama, kust see nimi tuleb. Kõige vanem kohvik Eestis, mis on siiani dokumentides teada, oli Narvas 1693. aastal. Ja seda nimetati omanikvõrgi Keer Viider, saksa väljend, mis tuleneb nagu kahest sõnast. Keeran on pöörduma ja Viider on jälle. Aga tähendab, eesti keeles ei sobi öelda keerdu jälle. See paneb mõtted liikuma teises suunas, aga mõte on tule jälle. Nii siis, me oleme jõudnud Keer-Viideri kohvikusse. Ja mida me siin imestada võime eeskätt, et tohutu paksud müürid. Osalt jäänud krohvimata, aga koska krohvitud on, vaadake, ligi 2 meetrit on müüripaksus. See kõik viitab ruumide ürksusele. Ja kui me seda maja väljast vaatame, no ta siis on nii 18. sajand ja siin on üks päikese kell, mis viitab ööle viimasele suurele ümberehitusele. Aga siin on säilinud arhitektuur, mis on suures osas, kui mitte nii sama vana kui Raekoda, siis isegi veedikene vanem võib-olla. Kuigi maja fassaad on barokstiilis, aga siin sees
on meil tõeline keskaegses kindluses viibimise tunne. Vaadake neid võlve siin ja neid pakse müüre. Millega seda seletada teatud vastule, et siin on nagu keskaeg ülekaalus? Lugan selles, et vaid siin sõja käigus kujunes juba keskajal niisugune tava, et siin olid pagaripood. Kuigi pagarid võisid ise mujal elada. 6 pagaripoodi. Ja ma olen valmis kihla vedama, et üks nendest pagaripoodidest oli just järgmises ruumis, kus on praegu kohvikud ette. Selles ruumis, mille keskel on see tohutult võimas neljakandiline piilar, arvatavasti oli üks 400-500 aastat tagasi juba pagaritöökoda. Aga praegu näete, siin on kervidri lett ja perenaine, kes on valmis meid kostitama, kus juures selgub, et siin on mitut laadi kohvi ja on nimetatud ära isegi kohv Vana Tallinn ja Iiri kohv. Aga hambaalla panemiseks on siin ka küllaltki. Rohelisel ja soojal aastajal on kervidri haare märksa laiem. Nimelt, minu selja taga on ju pühavaimu kirik ja selle pühavaimu kiriku õuel võib suvel samuti kervidri poolt teenindatud saada. Aga vähe sellest. Aastaringselt on kervidri teenistuses ka veel siin teisel pool tänavat pood, mille nimi on Rösti koda. Nii, näete. Siin on kohvioad, mis oma loomupäraselt olekult on rohelise võitu. Ja siia tuuakse neid kohviobasid üsna laialt kogu maailmast. 14 kohviliiki on siin. Kuubast ja Brasiiliast ja Indiast ja kust kõik veel. Nii et selles mõttes on see koht siin. Võib-olla üks kõige paremini kohvisortidega varustatud poode kogu Eestis. Kohvi röstimiseks kasutati vanasti erilisi panne. Üks neist on siin. Ja kui need rohelised toad siia peale pandi, ja siis pistiti ta tulele köögis või mantelkorsnes. Ja liigutati neid ube, kuni nad muutusid pruunikaks ja kohvi valmistamise kõlbulikuks. Nii et see oli üks tööfaas, mida tänapäeval kohviostjad ei pea enam läbi tegema. Selleks, et kohviubadest kohvi saaks teha, tulevad need vaad eelnevalt jahvatada. Ja siin ongi meil mõned ajaloolised jahvatusseadmed, kohviveskid, näete. Üks on siin, käib lahti, vaad sisse ja jahvatad. See on niisugune väike pisikese portsini jaoks väikesele seltskonnale, aga siin on ka üks võrksa suurem kohviveski, mis oli vajalik juba mõnes kohvikus. Ja üks omaaegne tehnika ime on veel siin. See vististi on tunduvalt vanem kui 100 aastat. Ja näete, on ka massiivsem ja mahutab rohkem. Üldiselt on dokumentides teada, et Tallinna toodud kaupade seas oli juba 17. sajandi lõpupoole nii hästi tubakat kui ka kohviube, mida meile tõid põhiliselt Briti kaupmehed. Aga meie kohaliku liidi seas on siis linnakodanikud rikkamad ja aadlikud maal mõisates ja hakkasid kohvi jooma ikkagi põhiliselt 18. sajandil. Ja sealt edasi levis see jõukamatesse taludesse, kuid siiski alles 19. sajandil. Nii et kui me võtame pikemas aegruumis, siis võib öelda, et kohvijoomise kultuur on suhteliselt noor nähtus meie maal. Kohvikust liigume edasi nüüd teatrisse. Anu Lamp, tuntud ja armastatud näitleja, võtab meid kaasa oma uusima lavastuse Telgitagustesse. Tema kureeritud Ukraina teemaline etendus pakub vaatajatele võimaluse sukelduda ajaloolisesse ja kultuurilisse rikkusesse ning avardada oma maailmapilti just läbi kunsti. Ukraina rahvalauludes
esineb motiiv, kus kasakas, kes on lahkumas pikale sõjaretkele, jätab Jumalaga oma kallima. Vaatamata tüdruku palvetele ja pisaratele, jääb kasakas siiski minekule kindlaks. Enne lahkumist vannuvad nad teine teisele igavest truudust. Tallinna Linnateatris äsja esietendunud lavastus Ukraina avastamine on Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia lavakunstikooli 31. lennu koolitöö. Tudengid ja juhendaja Anu Lamp uurivad, kuidas on kujunenud Ukraina ja ukrainlaste identiteet ning mille nimel ukrainlased võitlevad. Etendust mängitakse vaid viiel korral. See sündis kõigepealt vajadusest sellisest ängist, kuidas, mida teha situatsioonis, kus rindele ma ju ei lähe. Ja ma olen üks kord varem teinud seda, siis kui me kõik elasime Valgevenele kaasa, siis magistrantidega me samamoodi tutvusime Valgevene ajalooga ja Valgevene kirjandusega. Ja nüüd siis nende üliõpilastega Ukraina. Üks asi vist teiseni. Kõigepealt jõudsime ära Ukraina kirjanduse. Sirbis ilmus Katja Novaka artikkel Ukraina kirjandus, kes ta on, kus ta tuleb. Alates Ševtšenkost ja Lesja Ukrainkast kuni tänapäevani väljaks. Siis ma ostsin enne aastavahetust Pariisis raamatupoes mitu raamatut Ukraina kohta ja peilisin välja kõige õigema Serhi Blohi Euroopa väravad, mis ka kevade jooksul jõudis eesti keelde. Siis ma olin eelmise aasta veebruaris, aga me kogu aeg, see oli kevadsemestri töö, olin Araabia Ühendemiraatides Rahvusvahelise teatriinstituudi konverentsil. Ja seal oli üks ukrainlanna. Ma küsisin talt, rääkisin, et me tegeleme sellise asjaga, et kas on mingeid materjale. Ta saatis mulle kohe samal õhtul öösel 6 artiklit. Siis sealt avanesid kõik need keeleteemad. Les Kurbas, Ukraina lavastaja, või keda loetakse üldse üheks olulisemaks nõukogude lavastajaks siis 20-ndatel, 30-ndatel. Me jõudsime temani, temast ei ole kuskil mainitudki üheski teatriajalo õpik, kus me käisime kõik teatriajalo õpikud läbi, otsisime seda nime suure terrori ajal, ta kadus. Nii, võt niisi, üks uks vist teiseni. Kuidas teile tundus, et kui palju noored näitlejad üldse seda materjali nagu enne tundsid või kuidas nad reageerisid? Ei tundud, aga me ei tunne niimoodi Ukraina teemat, et väga hea oli nendega minna. Nii kui keegi kuskilt oli midagi kuulnud või meil oli sellised ühised siis need korjest teavitamine, mis keegi on kuidagi kuskil lugenud ja siis sellised ühised jagamised ja selle ühise vaimustuse pealt oli väga kerge töötada raske teemaga. 19. sajandi rahvuslaste jaoks olid kasakad kõige ehtsamad ukrainlased. Ukraina oma riikluse algust loetakse kasaka sitsist. Kasaka mentaliteet, kogukond saab ise hakkama, on praegu eriti ilmekalt esile tõusnud. Võib-olla oli mingisugune asi, mis tuli tõelise üllatusena seda materjali läbi töötada. Ukraina keele allasurumine, mis moodi seda keelt on, kui ohtlikuna ta on tundunud. Ja et ta just kohustaks impeeriumi. Ja. No näiteks niisugune fakt, et Ukraina keeles ei lubatud rahva laule laulda, aga siis tuli neid lauldes, lauldi prantsuse keeles, no kuhu me jõuame. Tõlgiti prantsuse keelde Ukraina keelne tekst. Ära võtta kaasaks rikast, tarne see ei mahu. Võta parem kaasaks priius ja kasaka põli. Kas või paljas, kas või näljas, ikka endal voli. Mida vaataja siit saab, kes tuleb? Mida ta näeb siin? No me tahaks jakada oma avastamisrõõmu. Loodame, et samamoodi inspiratsiooni ka uksed avanevad. Ma mõtlen seda, et üks kuri ei saaks meid niimoodi eksitada. Me ei tohiks lasta kurjale endale. Meid veenda milleski vastupidises, kui asjad tegelikult on.
Keda nüüd Anu Lambi uus lavastus sütitas, siis kiiruga pileteid hankima. Kuid tegevusi linna jagub eelgi. Siit teile nädala ülevaade, kuhu minna ja mida veel ette võtta saab. Kalamaja muuseumis toimuvad kokandusüritused sarjas Kalamaja maitsed. Kohtumistel valmistavad huvilised Kalamaja praeguste ja kunagiste elanike juhendamisel maitsvaid roogi. Näiteks veebruarikuus küpsetatakse koos leiba. Algas 15. Stockpoint Tallinn, mis kestab veel täna õhtuni. Filmifestival toob ekraanidele läinud aasta doki paremiku kogu maailmast. Festivali avas Eesti-Soome koostöö film Ilves mees. Kokku linastub tänavuses programmis 33 filmi. Vabaduse väljaku tunnelis asuti täna samm lähemale jätkusuutlikule tulevikule, avati näitus Planeedi tööde nimekiri. Näitus tutvustab külastajatele ÜRO 2030. Aasta kestliku arengu eesmärke, mis on kujutatud põnevalt ja harivalt kuumiksite vahendusel. Näituse on illustreerinud Hollandi kunstnik Margrethe Heer ja see on avatud kõigile huvilistele kuni 14. maini. Linnaruumis on rohkem kui 100 avalikule jäätmekonteinerile ja prügikastile paigaldatud digitaalsed andurid, mis annavad infot prügikasti täituvuse kohta. Selline lihtne, sealjuures nutikas süsteem, võib linna hoolduskuludelt kokku hoida potentsiaalselt 100 000 eurosid. Tallinn tähistas Tartu rahu 104. aastapäeva. Selle puhul toimusid pealinnas mitmed üritused ja tseremooniad ning oma uksed avas laupäeval kõigile huvilistele ka Tallinnas asub Jaan Poska maja. Tänaseks minu Tallinn lõpetab. Kohtume taas nädala pärast, et saaksime teid pealinna eluga kursis hoida. Seniks hoidke oma tervist ning leidke oma lemmik liikumisviis, et meel rõõmus püsiks. Kohtumiseni!